Shalom ma hubanta haganupan. Sahali nari isapa nami hubani hita haganupan bapa, shalom. Nasiam inang, sonai ge pemuda pakon sikolah minggu. Malas tumang uhurta, halani boi ope hita mandihuti ibadah kebaktian minggunta sadari on, ibagas live streaming na humbani GKPS Padang Bulan Medan. Goran ni minggunta sadari on ai ma minggu patoluhon dob Trinitatis. Untuk tata ibadahta ibuat do humbani tata ibadah minggu pelajar. Sadari on iadongkon do homa pandidion hubani tolu keluarga na sihol pandidion. Dear, paima ipuka hita kebaktianta, ase ipasirsir hita uhur pakon pikiranta, na laho mandihuti kebaktianta bani sadari on. Sonari pukahonta ma ibadahta, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma halak na so ra mangihutkon riap ni halak parjahat, na so ra jongjong bani dalan ni pardousa, anjaha na so ra hundul bani tumpuan ni halak sipanrisai. Tapi titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni, sai titahni ai do ipikiri arian pakon borngin. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do bona ni hauhuron ampa hapentaran. Tarpuji ma goranMu halani totap do iramotkon Ham pargoluhonnami. Ipatotap Ham do holongMu marhitei panogu-noguonMu na sai tong bayu siap sogod. Pasu-pasu Ham ma haganup kuriaMu na jongjong nuan, mandompakkon Ham bani hotak paratasMu in, bani minggu pelajar i GKPS panorang on. Marhitei Kristus Jesus Tuhan in, roh hanami marsombah, janah martonggo hu Bamu. Amin. Hundul huria. Ganup ari do in ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 404. Haleluya nomor 404 ayat 1 das hubani ayat 2, ganup ari do in. Hata-Mu do Tuhan hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalanankin, pitah Ham hansain na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Dodingkon hita ayat na paduahon, Hata-Mu do Tuhan hupindahi nuan. Hata-Mu do Tuhan hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalanankin, pitah Ham hansain na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na arga, poltik hu jolomki, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki, bona ni na dear, ronsi sadokahni, panondang na lihar, bai ganup na golap i. Tangar hita ma hata ni Naibata gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pikiranmu. In ma titah sibagalan anjaha na parlobei. Na paduahon, on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon titah-Mu ai. Amin. Amin. Sadokah ho i tanoh on, papintor uhurmin. Padingat-dingat ma tongtong nidok ni Tuhan in. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 115. Haleluya nomor 115, ayat 1 das hubani ayat 3, sadokah ho i tanoh on. hadearon ni bah tubuh in tongtong, pausih dirimin hujin bahen uhurmin sintong. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Haganupan kuria ni Tuhanta, ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh ma hita mandompakkon Tuhanta. Ai gok dousa ampa hahurangan do hita i lobei-lobeini. Halani ai padaoh hita ma uhur hengkeng, janah buha ma bahen hita labah ni hauhuronta. Idop ampa holong ni Tuhanta do na boi mambahen torsa goluhta. Ham ale Tuhan, ise ma hanami i lobei-lobeimu, mambahen talup hanami mansuhutkon ganup pangindoannami. Tapi itandai Ham do hanami marsada-sada, ronsi hauhuronnami pe. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami, holong ma Ham bannami pardousa on. Idilo Ham do hanami bani goluh hapansingon, ase gabe susihon bani hasoman na legan. Tapi lang tarpataridah hanami, halani goluhnami pe gati ope gulut bani uhur hajolmaon. Lang ope manggoluh hanami bani rosuh ni uhurmu. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami, holong ma Bam bannami pardousa on. Iondoskon Ham do tanggung jawab hubannami, laho manggoki parbinotohannami marhitei parsikolahan. Tapi gati ope lang humbani gok ni uhur hanami mandalankon in. Totap ope hanami marpangunsandean bani pikiran sandiri, mandalankon rosuh ampa sura-sura hadagingon. Hanami pe roh do mandompakkon Ham ale Tuhan, bani ganup hurang ampa loleinami mandalankon panogu-noguon na romban hubani rosuh ni uhurmu. Lang ope ganupan pangabaknami gabe sitiruon i tongah-tongah ni keluarganami, tarlobih hubani niombah. Hanami pe roh do mandapotkon Ham ale Tuhan, bani ganup lanse ampa hurang ni habotohonnami. Hotop ope lang ajar na madear luar humbani pamangannami, mambahen lang ituruti niombah ganup parenta ampa podahnami. Holong ma Ham hubanami, Tuhan, ulang ma padingat-dingat Ham ganup hurang ampa dosanami, tapi pabayu Ham ma hanami ibagas hauhuron ma humbamu. Pitah marguru bani hatamu do ase jumpahan uli hanami bani goluh on. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur. Nanget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak maribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron, pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma Naibata i babou. Amen. Hundul huria. Tandai Ham ma au, pareksa Ham pakon uhurhu, uji Ham au, papakei Ham pakon dalanku. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 234, Haleluya nomor 234, ayat 1 das hubani ayat 3. Tandai Ham ma au. Sai tatap Ham au, sai tambah haporsayaanku, togu Ham au, hu surga papintor langkahku. Dodingkon hita ayat na patoluhon, sai tatap Ham ma au, sai tambah haporsayaanku. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Podah 4 ayat 1 das hubani ayat 10. Tangar ma, ale anakku, pangajarion ni bapanima, paruhurhon ma, ase dapotan pangarusion. Ai ajaran na madear do sihol bereonku bennima, podahku ai ulang ma tadingkon hanima. Sanggah poso ope ahu i lobei ni bapa, etek anjaha anak sasada i lambung ni inang. Iajari do ahu, nini hubangku, sai marsijoloman bani hatangku ma uhurmu, dalankon parentahku, ase manggoluh ho. Pindahi ma hapentaran, pindahi hauhuron, ulang lupa ho pasal ai, ulang ho manlembang humbani hata ni pamanganku. Ulang ma tadingkon ai, ase iramotkon ho, haholongi ma ai, ase ijaga ho. Parjadi ni hapentaran ai ma, sari hapentaran, sari ma hauhuron, marhitei sagala na dong bam. Arga ma bahen ai, jadi patimbulonni ma ho, rohop ma ai, ase ipasangap ho. Nahkononni do bani ulumu rudang ni na majenges, anjaha sortali na majagar do berehononni bam. Tangihon ma, ale anakku, anjaha jalo ma hatangku, ase tambah ari-ari ni goluhmu. Acara khusus. Mandoding Haleluya nomor 94 bani acara khusus. Mandoding hita Haleluya nomor 94 ayat 1 das hubani ayat 2, sanggah mandoding on, roh ma hu lobei na sihol pandidion. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on. Tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bangku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon, Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi, dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on, na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do Ia tardidi. Janah na dob tartanom do Ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada Tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku. Ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in, rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sukun-sukun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on, hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ipindo uhur nami. Ra do nasiam mamboban janah marsuruh sidea hu gereja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do. Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Ra do. Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Bulat ni uhur nami do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Ham Yehosyua Goklas Simarmata. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Alin Gabriela Maidop Saragih. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Winna Joyce Rich Purba. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 ayat 6, sanggah mandoding on holi mulak ma na padidohon hu tempat ni bei. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham sidea gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing, janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang, janah matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam na dob padidihon. Sonari das ma hita acara khusus na paduahon, ai ma Minggu Pelajar. Na parlobei saksihon hita atap tangar hita tonah pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Pelajar. Na paduahon holi ai ma mambasa goran-goran ni niombahta na manjalo apresiasi hun Kuria GKPS Padang Bulan. Dob honsi ai holi mambasa puisi humbani sahalak pelajar sekolah minggu na marjudul Belajar di Masa Pandemik COVID-19, ai ma humbani Gavin Purba. Sonari tangar hita ma tonah pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Pelajar sadari on. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma hubani nasiam kuria ni Tuhanta. Bani Minggu 20 Juni 2021, bani haganup GKPS igoran do on Minggu Pelajar GKPS. Tongon gereja lang ongga tarsirang humbani dunia pendidikan. Ai do na itonahkon Tuhan Jesus bani susianNi na tarsurat bani Matius 28 ayat 20, na mangkatahon, ajari hanima ma sidea. Halani ai sasintongni misi pendidikan gabe sada misi pokok bani kuria ni Tuhan, janah sonai do homa age banta i GKPS. Dob das Ambilan Namadear hu tongah-tongahta bani tahun 1903, irik do homa ihorjahon horja pangajarion marhitei na pajongjongkon sikolah na igoran Sikolah Zending, na gabe parmulaan ni Yayasan Pendidikan GKPS na dong sonari. Ipajongjong ma Pusat Pendidikan GKPS i Sondi Raya, sonai homa sikolah-sikolah GKPS bani piga-piga ianan. Patut do hita martarima kasih, mardingat sonaha perjuangan ni misionaris hubanta, na dob mamungkah horja pangajarion, janah na paliharhon hauhuronta pasal porlu ni pendidikan, maronjolan hubani haporsayaon bani Tuhanta Jesus Kristus. Marhitei Minggu Pelajar panorang on, ipagolpa anjaha iparatah do use hubanta pasal tanggung jawabta selaku kuria ni Tuhan, baik selaku na matoras, sonai homa niombah, pasal porlu ni pendidikan bani goluhta. Ihaporsayai hita do bahasa harosuh ni Tuhan do misi pendidikan, ai ma na laho mengembangkon kepribadian secara harmonis, baik pardagingon, moral, intelektual, ase boi lambin marbanggal ibagas haporsayaon, pangarapan ampa holong, janah matoras ampa gok tanggung jawab kuria in hubani Tuhan, sonai homa hubani hasoman ni jolma. Hubani haganup pagori ni kuria GKPS, pelajar, mahasiswa, ronsi haganup na terlibat bani dunia pendidikan, iojur hanami ma, ase torus ma nasiam berjuang, janah totap pataridahkon keteladanan ibagas hapongkuton pakon haringgason, ase lambin talar hamuliaon ni Kristus, Guru bolon na gabe siihut-ihutonta. Bani tonah bolon na tarsurat bani Matius 28 ayat 20, ihatahon Tuhanta Jesus do: Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Ase marmalas ni uhur ma hita haganup kuria GKPS, janah marsiurupan ma hita laho pamajuhon pendidikan bani haganup kuria GKPS. Ija be pe marianan, sai ihasomani janah ipasu-pasu Tuhanta Jesus Kristus ma hita tongon. Selamat Minggu Pelajar GKPS ma hubani nasiam haganupan. Shalom, horas. Belajar di masa pandemi COVID-19. Kurindu guruku. Kurindu teman-teman sekolahku. Kurindu gedung sekolahku, tempatku belajar dan bermain. Masa pandemi ini, masa yang benar-benar membosankan bagiku. Pembelajaran secara daring melalui Zoom dan Google Classroom kurang memadai untuk jangka waktu yang sangat lama. Aku terbayang wajah guruku yang tersenyum mengajariku di depan kelas. Terbayang ketika ia menegur temanku yang bermain pada saat pelajaran. Kusadari kini betapa indahnya kebersamaan, betapa sempurnanya bertatap muka. Ya Tuhan, aku sadar bencana COVID-19 ini terjadi atas seizin-Mu. Kini aku pun insaf atas dosa-dosaku. Aku akan memperbaiki kekurangan-kekuranganku di masa lalu dan akan lebih giat lagi belajar menuntut ilmu demi mencapai masa depan yang gemilang. Tuhan, aku memohon kepada-Mu, ampunilah kami umat ciptaan-Mu. Lalukanlah virus ini dari muka bumi ini. Karena aku tahu bahwa Engkaulah Maha dari segala-galanya. Izinkanlah kami kembali ke sekolah dan bertatap muka. Izinkanlah kami bergurau dan ceria lagi bersama guru dan teman-teman semuanya. Kami takkan mengeluh, kami terus berjuang, dan kami percaya Tuhan akan selalu bersama kami. Amin. Sonari ibasa hanami ma goran-goran ni niombahta, pelajar na manjalo penghargaan, apresiasi, pelajar SD, SMP, SMA, dalam rangka Minggu Pelajar GKPS Padang Bulan bani minggu sadari on. Data on na ijalo hanami das hubani nantoari Sabtu 19 Juni 2021, hubani hita haganupan anggota kuria GKPS Padang Bulan. Atap adong ope na lape manjalo rapor das hubani nantoari, ibere hanami panorang saminggu nari ase ilaporhon hubani pengurus sektor, ase boi homa ibere hita penghargaan hun kuria hubani niombahta. Ibasahon hanami hun sektor 1, na parlobei Keisha Farelin Ingelia Damanik, Gabriel Lihardo Frederick Purba, Basa Muda Nauli Jaya Saragih, Nathanael Arapenta Sembiring, Hardi Febrianto, Fidela Kalista Saragih, Helsa Osdelina boru Sinurat, Roma Risnauli Lingga, pakon Gadin Runa Saron Purba. Hun sektor 2, Kevin Arnold Daichi Purba, Adelweis Margareta Sijabat, Breinhard Saragih, Grace Yoseba Girsang, Reynald David Halomoan Pasaribu, Ardella Joycelyn Purba, Eunika Leoni Sinaga, Joseph Joel Sinaga, Gloria Eljona Sinaga, Ingrid Cecilia Simbolon, pakon Jeremy Tonggo Damanik. Hun sektor 3, Stephen Aritonang, pakon Frans Oloan S. Sektor 4, Giovano Hulu, Crisvo Torres Purba, Michelle Tentri Pena Purba, Paulista Gloria Damanik, Nindi Bunga Evelyn Sipayung, Abram Surya Mateo Sinaga, pakon Yehezkiel Sinaga. Hun sektor 5, Renata Septina Damanik, Silvi Mutiara Sipayung, Jesse Andrew Timothy Damanik, Jenny Grace Laurentina Damanik, Nathanael Alvin Simarmata, Joel Aletia Suseno, Hans Siringo-Siringo, Jena Diasmeralda Damanik, pakon Janete Dear Amelia Damanik. Sektor 6, Jessica Iona Epifania Ginting, Evangeline Ruth Ginting, Jogi Levi Salom, salinari basa nami, Jogi Levi Soham, Andreas Bram Purba, Lois Enrico Purba, Joycelyn Saragih, Kasayanggun Madeline Munte, Irene Ateita Saragih, Rahel Priskila Girsang, Daniel Nicholas Girsang, Jeremy Damanik, Diandra Keisha Purba, Joshua Elnathan Purba, pakon Gavin Devian Purba. On ma sidea 52 halak na manjalo penghargaan hun Kuria GKPS Padang Bulan bani sadari on, anjaha bani gereja on sonari iontang hanami do tolu halak na sebagai perwakilan, Ardella Joycelyn Purba hun sekolah dasar, Hardi Febrianto hun sekolah SMP, pakon Renata Septida Damanik SMA, na laho manjalo penghargaan secara simbolis tene. Sonari undang hanami pimpinan jemaat Porhanger, ase mamberehon apresiasi hun kuria hubani sidea na mewakili. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, tarpuji ma Naibata Sitolu Sada, Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, na tongtong manramoti niombah ni kuria ibagas mandalani parsikolahan ni sidea. Tarima kasih ma hubani Tuhanta, na mambere kesehatan, hapentaran hubani niombah ni kuria, secara khusus bani panorang on, na dob ibasahon wakil parhangerta nangkonai, anggota ni kuria na SD, SMP, SMA na berprestasi. Tarima kasih ma hubani dukungan orang tua, tonggo ni nasiam orang tua. Nangkonai domma ipadas tanda malas ni uhur ni kuria hubani na mawakili, humbani SD, SMP pakon SMA. Tonggohon hita torus niombah ni kuria, ase sidea marbanggal ibagas haporsayaon pakon panandaan hubani Tuhan Yesus. Tarima kasih ma dukunganta haganup kuria, na dob mambere tanda apresiasi hubani niombah ni kuria na berprestasi. Tarpuji ma Tuhan, Tuhan Yesus memberkati, Salom ma hubanta haganup. Hinorhon ni hamajuon ni jaman on, buei tumang sihalirian ni ijon, na gati mambaen taruyun hita on, goluhna lang margagantongon. Halani in, ulang tarpador hita on, ase dibus sai padamai on. Na pindahi ma pangabak na sintong, sai irikon ma Jesus tongtong. Iboto Jesus aha na Shalom. Selamat hari Minggu ma ibanta sadari on, selamat Minggu Pelajar. Tingting banta ibagas na saminggu on, tingting na masa pakon na sihol pamasaon. Parlobei ucapan selamat ulang tahun. Na marulang tahun bani tanggal 15 bulan Juni, ai ma Inang Marli Reani Saragih, keluarga Daniel Andi Pator sa Damanik. Zena Diasmeralda Damanik, keluarga Antonius Damanik. Na marulang tahun tanggal 16 Juni, ai ma Inang Sintua Rosenta Tio Murni Purba, keluarga Jenny Ginting. Ayu Patricia Sinaga, keluarga Arbanus Sinaga. Inang Deliana Saragih, keluarga Sintua Manahan Damanik. Bapa W. Adatua Saragih. Inang Cut Fitri Handayani. Ing Cito Damanik, keluarga Jantoguh Damanik. Mario Christian Ritonga, keluarga Herwin Ritonga. Joshua Elnatan Purba, keluarga Jan V. Harapan Purba. Na marulang tahun tanggal 18 Juni. Hari Anggian Purba, keluarga Ajis Boiman Purba. Regina Gabriela Boru Saragih, keluarga Thomas Pandapotan Saragih. Audrey Natania Purba, keluarga Nyonya Surya D. Purba strip Mardiati Barus. Tanggal 19, Bapa Iwan Hasudungan Damanik. Na marulang tahun tanggal 20, Inang Eka Yunora Sipayung, keluarga Sepin Irwandi Saragih. Krista Felicia Boru Sumbayak, keluarga Sintua Martina Boru Girsang. Ipasu-pasu Tuhan Naibata ma nasiam, sonai homa age keluarga, ibani ulang tahun ni nasiam anjaha panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Laporan keuangan boi itorih hita holi ibani laporan mingguanta. Setiap tanggal 24, pada tanggal 24 Juni, iadongkon do sermon kuria, ai ma mulai masuk tanggal 17 WIB. Ase hita haganup anggota majelis, riap ma hita mandihuti meeting ai. Sermon. Ibadah live streaming. Tong do iadongkon hita ibadah live streaming, ai ma pukul 8 sekolah minggu remaja, 8.30 sekolah minggu, pukul 10 marbahasa Simalungun, pukul 16 marbahasa Indonesia. Partumpuon Bapa Inang ari Selasa. Ari Selasa na roh jam 17 WIB, iadongkon do partumpuan ari Selasa. Pembicara Pendeta Ito Berlihar Purba, MC Sintua Linda Purba, doa syafaat Sintua Anita Aruan, host Nyonya Sintua Jestri HT Purba, koordinator Sintua Linda Purba, tema Keagungan Tuhan Menjadi Hati, 1 Tesalonika 2 ayat 7 sampai 8. Parmasuk ipungkah mulai jam 17 WIB. Rapat majelis. Bani ari Kamis tanggal 24 Juni, ibaen hita do rapat majelis, ai ma na marsahapkon sada ibadah hibrid offline dan online. Na paduahon pemilihan pengurus sektor. Ase riap ma hita ganup mandihuti acara rapat majelis on. Pandidion na pamansing. Selamat ma hubani nasiam na dob padalankon mamboan dakdanak pandidion sadari on. Ai ma bani nasiam Yehosua Golkas Simarmata. Tempat tanggal lahir Medan, 11 Maret 2020. Orang tua Winsar Indrawanto Simarmata, Inang Surti Mariani boru Simatupang, hun sektor Galilea. Na paduahon Alin Gabriel Maidop Saragih. Keluarga Jeffrey Fernando Saragih, Inang Regina Melisa Napitupulu. Na patoluhon Winnie Joyce Rich Purba. Orang tua Sintua Wandris Pindo Purba, Inang Adriani Sinaga. Selamat ma hubani nasiam na dob padidihon. Pangapohon kuria. Iadongkon do silup dob kaluar minggu on, pangapohon ai ma hubani keluarga Sintua Benezer Sumbayak, na paduahon keluarga tinading ni Inang S boru Purba, na patoluhon keluarga Inang Nyonya Sintua Maralus Damanik. Paopatkon keluarga Inang Nyonya FR Sinaga boru Tobing. Pangapohon on idalankon secara live streaming. Minggu Pelajar. Sadari on tanggal 20 Juni, ai ma Minggu Pelajar. Ibaen hita do apresiasi hubani anggota pelajar i jemaat on, ai ma humbani tingkat SD, SMP, SMA, kriteriani ai ma ranking peringkat 1 das hubani 10. Ibadah jam doa na maposo. Iadongkon do ari Rabu tanggal 23 Juni mulai jam 19.30 WIB. Ai ma dengan tema Sahabat Doa. Ase iarapkon do nasiam ganup na maposo mandihuti acara on secara live age homa melalui YouTube, Facebook ni na maposo GKPS Padang Bulan. PA Inang Sektor Jeriko. Sadari on tanggal 20 mulai pukul 16 WIB melalui Zoom meeting, bani nasiam sektor Jeriko, ai ma judulni Perbedaan Temperamen dan Karakter dalam Keluarga. Narasumber Nyonya Sintua Untung Suseno boru Girsang. PA Wanita Sektor Makedonia. Tanggal 26 Juni, hari Sabtu, mulai pukul 17, iadongkon do PA Wanita Sektor Makedonia, pembicara Evangelis Inawati Tedi T.M, eksposisi Hakim-Hakim 10 sampai 16. Rapat Seksi Bapa Resort Polonia. Iadongkon bani Minggu tanggal 20 Juni 2021, mulai pukul 12 WIB, i GKPS Sangtua, agenda laporan pertanggungjawaban pengurus Bapa Resort Polonia. Kehadiran ni pengurus Bapa diharapkan hadir maksimal dua orang per jemaat. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh ni simatua dalahi, Bapa Darwin Saragih, hun sektor tolu, bani ari Jumat, tanggal 18 Juni 2021. Isuan ari Minggu 20 Juni i Huta Bangun Saribu. Ase riap ma hita manonggohon keluarga tinading ni ai ase podas sidea tarapoh. Bible Camp Nasional 3 2021. Songon na dob itingtingkon minggu na salpu, tong do idalankon Bible Camp Nasional tolu, sahali on temani ai ma Kasihilah Tuhan dan Gereja-Nya. Ari Senin sampai dengan Kamis, 21, 24 Juni 2021. Mulai pukul 8 das hubani 12. Pembicara, Pendeta Dr. Stephen Tong dan rekan. Peserta, kelas 4 sampai dengan kelas 7. Tahun pengajaran 2021-2022. Pendamping diharapkan orang tua, guru sekolah minggu, pengurus dan aktivis. Biaya gratis dan wajib untuk melakukan pendaftaran. Tent Convention 2021. Songon na dob itingtingkon minggu na salpu, tong do iadongkon melalui live streaming hari tanggal Senin sampai dengan Kamis, 28 Juni sampai dengan 1 Juli 2021. Waktu jam 8 sampai dengan 11.30, pembicara Pendeta Dr. Stephen Tong dan rekan. Peserta remaja usia 13 tahun sampai dengan 20 tahun. Tujuannya adalah untuk mempersiapkan generasi muda bagi Tuhan dan memberikan pengertian iman Kristen yang mendalam bagi setiap anak-anak remaja. Pendaftaran online dan boleh melalui WA 0813 7000 3900. Kondisi vaksin di Kota Medan. Tong dope naik situasi dan kondisi yang terpapar penyakit COVID di Sumatera Utara. Jumlah kasus baru satu minggu terakhir 920 orang. Total kasus positif 34.061 orang, kasus aktif 2.398 orang. Di Kota Medan, jumlah kasus sada minggu terakhir ai ma 450 halak, strip 65 per hari. Total kasus positif 17.205 orang, kasus aktif 843 orang. Jadi pesan khusus hubanta, ase tetap ma hita mandalankon protokol kesehatan. Ipasingat hanami ulaki rajin mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, dan berusaha menjauhi kerumunan kalau tidak terpaksa. Vaksin COVID-19. Dalam rangka memutus rantai penyebaran COVID-19, pemerintah Kota Medan mengadakan vaksinasi kepada penduduk Kota Medan untuk usia pralansia atau pe 50 tahun ke atas. Dengan membawa dua orang usia pralansia, maka dapat membawa satu orang usia 18 sampai 49 tahun untuk divaksin. Diimbau kepada seluruh jemaat agar mengikuti program ini dengan mendaftarkan diri ke puskesmas-puskesmas. Terakhir sekali, live streaming Partonggoan 2021, Jumat 25 Juni 2021, pukul 19.30 WIB, tong dope hita marpartonggoan marhiteihon ni live streaming. Tuan rumah na maposo, bani nasiam na maposo, paragenda strip Doding Ido Saragi, tonggo syafaat Ika Christine Purba, musik Andre Sinulingga dan Mendo Simbolon, singer Andreas Purba, Marianta Girsang, Selna Sinurat, parambilan Sintua Jonri Purba MTh. Ai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon ibanta i kurianta minggu on. Pasirsir hita uhurta, riap ma hita martonggo. Allah Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan sorga, dengan segala puji syukur hamba naikkan ke hadirat-Mu Tuhan, atas perkenaan daripada Tuhan Yesus Kristus Allah Bapa di sorga dan Roh Kudus, setiap jemaat GKPS Padang Bulan bisa mengikuti kebaktian melalui live streaming. Mungkin masih ada yang berada di perjalanan atau di mana pun mereka berada, Bapa, terkhusus juga mereka yang berada di rumah dapat mengikuti dengan baik. Tuhan, terima kasih atas kesempatan yang Tuhan berikan untuk seluruh kami yang bisa mengambil peran dalam kebaktian ini, Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati seluruh keluarga dan memberikan waktu-waktu yang baik untuk persembahan hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Biarlah ini semua kami jalankan penuh dengan sukacita, hanya didasari dan dilandasi daripada kasih Kristus kepada kami, Tuhan. Hamba juga berdoa, Tuhan, pada kesempatan ini untuk seluruh pelajar kami. Tuhan, ingatkan mereka, Tuhan. Mereka masih punya tanggung jawab untuk belajar. Dengan Roh Kudus, biarlah mereka, Tuhan, dalam situasi dan kondisi pandemi COVID ini, mereka bisa belajar melalui live streaming. Tuhan Yesus, kami yakin dan percaya, setiap orang yang berseru dan memanggil nama Tuhan, kegiatan apa pun yang mereka lakukan terkhusus dalam pendidikan ini, Bapa, jadikan mereka menjadi generasi yang cemerlang, generasi yang berhasil, yang takut akan Tuhan, dan menjadi teladan di tengah-tengah keluarga, menjadi orang berprestasi di tengah-tengah masyarakat, dengan penuh doa daripada keluarga dan orang tua masing-masing, urapi dan genapi seluruh keinginan mereka, Bapa. Allah Bapa di sorga, jauhkan juga mereka, Tuhan, dari godaan-godaan iblis. Terkhusus juga, Tuhan, godaan dari narkoba, kejahatan, dan dunia-dunia kebebasan yang selalu menggoda mereka, Bapa. Ingatkan juga mereka, Bapa, setiap saat, setiap orang yang sedang belajar juga, biarlah mereka juga takut akan Tuhan. Tuhan, hamba juga berdoa pada kesempatan ini untuk mereka yang telah berulang tahun. Tuhan, berikan kepada mereka umur yang panjang. Jauhkan mereka, Tuhan, dari segala kesombongan. Penuh dengan rendah hati, Tuhan. Biarlah di usia mereka yang makin bertambah ini dapat mengevaluasi diri, sehingga sisa hidup mereka, Tuhan, dapat dipersembahkan untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan Allah Bapa di sorga. Bagi mereka yang sedang mengikuti aktivitas dan kegiatan, Tuhan, dalam suasana COVID ini juga, biarlah mereka dapat merayakannya dengan penuh dengan kesederhanaan, Tuhan. Allah Bapa di sorga, hamba juga berdoa, Tuhan, setiap jemaat-Mu yang sekarang ini mungkin mereka berada terbaring dan sakit, apa pun penyakitnya, Tuhan, terkhusus kepada jemaat-Mu, hamba-Mu ini berdoa kepada mereka, Tuhan. Sembuhkan dan pulihkan mereka, Bapa. Kuatkan mereka, Bapa. Darah Yesus yang menyembuhkan mereka, dan dia disembuhkan oleh karena iman percayanya, Bapa. Dan apa pun penyakitnya, mungkin saat ini, Bapa, mereka juga terpapar dengan sakit virus corona. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus hamba berdoa, pulihkan dan sembuhkan mereka, Bapa. Bagi mereka juga setiap orang yang merawat, kuatkan, teguhkan iman mereka, Bapa. Apa pun yang mereka lakukan, terkhusus para dokter, kian juga para tenaga kesehatan dan obat yang diberikan, jadikanlah itu menjadi obat penyembuh. Terkhusus, Tuhan, pulihkan dan sembuhkan iman percaya mereka masing-masing. Tuhan, hamba juga berdoa, Tuhan, pada kesempatan ini untuk bangsa dan negara kami. Tuhan, di tengah-tengah situasi dan kondisi seperti ini, biarlah setiap pemimpin, Tuhan, memberikan yang terbaik, mengandalkan kekuatan Tuhan, terkhusus bagi mereka, pejabat-pejabat, orang yang setia dan taat kepada Yesus Kristus. Berikan kesempatan kepada mereka, Tuhan, berikan terbaik dengan kasih, dengan penuh dengan ketulusan, bahwa yang mereka lakukan itu adalah pelayanan untuk masyarakat, bangsa, dan negara ini, untuk meninggikan nama Tuhan. Terkhusus juga, Tuhan, hamba berdoa, Tuhan, pada kesempatan ini bagi pimpinan pusat kami, dari jajaran tertinggi sampai dengan terendah yang menjadi pengerja di gereja kami ini, Tuhan. Biarkah kami ini melayani dengan sukacita dan penuh kegembiraan untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Tuhan Yesus, sebentar juga kami akan mendengarkan khotbah dari inang pendeta kami. Kuasai hati dan mulut pikirannya, Bapa, sehingga firman yang disampaikan kepada kami mempunyai makna dan arti untuk pegangan hidup kami di sisa hidup kami ini, Bapa. Biarlah itu juga menjadi materai sebagai pertanda bahwa kami adalah pengikut Kristus. Berkati dan urapi juga keluarga inang pendeta kami, Bapa. Tuhan, perkenankanlah hamba-Mu juga mohon ampun segala dosa dan pelanggaran kami, Bapa. Inilah doa kami yang kami naikkan di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Hamba telah berdoa dan mengucap syukur, dan kehendak-Mulah yang jadi, Bapa. Amin. Sonari sihol ma hita na laho manangar ambilan na ibobankon Inang Pandita Flora Hutagaol. Ase ipasirsir hita uhurta pakon pikiranta marhitei doding, mandoding hita humbani Haleluya nomor 352, Haleluya nomor 352 ayat 1 das hubani ayat 2. Ai halongangan do hape holong ni Tuhan in. Marhitei idop uhur in, porsaya ahu tongon, janah gogoh ni hataNi in pasonang uhurhon. Dodingkon hita ayat na paduahon, marhitei idop uhurNi in, porsaya ahu tongon. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ampa haganupan pagori ni kuria GKPS Padang Bulan na mandihuti kebaktian secara live streaming on, pakon kuria na mandihuti kebaktian on, hata ni Naibata na gabe ambilan, bani na imasuki hita minggu patoluhon dob Trinitatis, tarsurat humbani 2 Korintus bindu 6 ayat 1 das hubani 10. Ase dear na basahon ma i tongah-tongahta. Pandalankon ni apostel Paulus bani jabatanni. Songon hasoman parhorja, ipalumba hanami ma nasiam, ase ulang soya panjalo nasiam bani idop ni uhur ni Naibata. Ai nini do, Bani panorang idop ni uhur do Ho hutangihon, anjaha bani panorang haluahon do Ho huurupi. Tonggor ma, sonari ma panorang idop ni uhur, tonggor ma, sonari ma panorang haluahon. Seng mambahen partolsuan hanami atap bani aha pe, ase ulang hona risa jabatannami. Ibagas haganup do ipatuduhkon hanami dirinami songon juak-juak ni Naibata, ibagas hasabaron banggal, ibagas hamarsikon, ibagas hasunsahan, ibagas hasosakan, ibagas na hona pukul, ibagas na tartutup, ibagas hageoron, ibagas halojaon, ibagas mangkar ni mata, ibagas parpuasaon, ibagas hasusion, ibagas habotohon, ibagas lumbang ni uhur, ibagas habasaron, ibagas Tonduy Napansing, ibagas holong ni uhur na so marsipakulah-kulah, ibagas hata hasintongan, ibagas hagogohon ni Naibata, ai ma marhitei sinjata hapintoron i siamun ampa i sambilou, marhitei na tarpuji ampa na hona parpahiri, marhitei hata-hata na masambor ampa hata na madear, songon halak na pakahouhon, hape parsintong do, songon na so tinanda, hape na tinanda do, songon na laho matei, hape tonggor ma manggoluh do, songon halak na niarsik-arsik, hape seng tarbunuh, songon na marhoru, hape tongtong do marmalas ni uhur, songon na miskin, hape buei do na ipabayak, songon na so marnadong, hape haganup do adong bani. Sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Martin Luther King Junior manobut, salib selalu mendahului mahkota. Artinya tidak ada mahkota tanpa perjuangan. Karenanya halak Kristen sebagai sirikkon Kristus, sebagai halak Kristen sejati, maningon mamorsan silang das hubani ujungni. Sebab kota kebahagiaan dan kota keabadian itu hanya dapat dimasuki melalui jalan penderitaan. Jadi tidak kebetulan anggo ibagas konteks kota Korintus yang amat memuja penampilan eksternal, marimbang kualitas internal, Paulus justru dengan bangga menonjolkan kelemahannya. Karena sejarah hidup Paulus sendiri telah membimbingnya untuk tiba pada kesimpulan bahwa kesakitan dan penderitaan yang ia alami, sanggah mangambilankon Ambilan Na Madear ampa mangambilankon pasal hasintongan na humbani Naibata, justru menjadi wahana, menjadi media yang efektif bagi anugerah Allah. Atap adong i tongah-tongahta sadari on, ibagas minggu on, atap ija hita marianan sedang marpusok ni uhur, sedang boritan, galek, sedang berjuang, sedang marsitaronon, Paulus manobut, ibagas 2 Korin 12 ayat 9b pakon ayat 10b. Ai ibagas hagalekon do gabe gok hagogohon. Ai sanggah galek do au, ijai do au margogoh. Jika aku lemah, maka aku kuat. Halani aha boi ia boi mangkatahon ai? Apakah Paulus memiliki keistimewaan, kekuatan tersendiri? Lang. Tapi lambin isadari hita hagalekonta, bapa inang na maposo, lambin idarami hita ia sumber hagogohon ai, ampa marsigantung hita hubani. Lambin gogoh do Naibata ai mandahop hita, mendekap hita, merangkul hita i tongah-tongah sitaronon ampa hagalekonta. Jadi anggo Naibata na mendekap ai, anggo Naibata na ihaporsayai hita ai, ibagas haporsayaonta mangkatahon, anggo Naibata hasomanta, ise ma imbangta? Jika Allah di pihak kita, siapa yang akan menjadi lawan kita? Iparata-rata use hita sadari on, iparata-rata pardingatta pasal kota Korintus, kota pelabuhan na tarbarita, gabe sada pusat perdagangan pakon parjumpahan marragam parugamoon. Parjumpahan ai melahirkan praktik parugamaon na mambahen lambin marbanggal, lambin menjamur horja-horja asusila na lang iharosuhkon Naibata. Makani das do sampai isobut, igelari do masyarakat kota Korintus ai marhite gelar Corinthia Gestae, artini hidup asusila. Pargoluhon ni sidea secara sosial ekonomi, secara umum 2/3 ai berstatus jabolon, aha ma gogoh ni sidea. 2/3 masyarakat ni terdiri dari jabolon, makani hotop ma terjadi horja-horja hajahaton. Anggo itorih humbagas kuria, majangin homa na masa halani horja hajahaton ai. Domma tubuh parbola-bolahan na mengklaim dirini adong susian ni Paulus, susian ni Apolos, adong mengklaim dirini susian ni Paulus, susian ni Kepas, ampa susian ni Kristus. Halani ai, ipatangkas Paulus ma hubani sidea. Lang halani na iangkat sidea mandera ni Paulus, Apolos, Kepas, kuria in gabe porsaya anjaha dapotan haluahon. Tapi halani Kristus do. Sedo halani kelompok-kelompok ai mambahen sidea boi hot, boi maluah, tapi halani Kristus do boi sidea maluah. Jadi marhitehon ni haganupan kondisi masyarakat ampa kuria Korintus ai, sasintongni lape matoras haporsayaon ni sidea. Sidea manggoluh ope ibagas pardagingon, lape ibagas tonduy. Atap dengan kata lain, ihatahon Paulus, dadih ope hupainumkon bani nasiam, sedo sipanganon hinan, ai seng tarjalo nasiam ope in. Mereka masih menikmati makan makanan yang belum keras. Halani ibagas pardagingon ope sidea, galek ope sidea boi marbolah-bolah. Mangidah situasi ni kuria Korintus ai, bapa inang na maposo, na gok ibagas kekacauan pardagingon, parbolah-bolahan, kesombongan, itongos Paulus ma surat surat na paduahon on bani sidea, laho pamasmaskon pasal Kristus na domma ihaporsayai sidea marhitei Ambilan na Madear na domma itangar sidea. Ulang daskoli sidea mago halani pardagingon ai. Ulang daskoli sidea mago halani idop ni uhur na domma paluahkon sidea. Sonai homa pamasmaskon pasal hajongjongan ni Paulus sebagai apostel. Jadi marhitei ambilan on, adong piga-piga pahara na maharga na sihol ipardiatei anjaha ihagoluhkon hita, ihagoluhkon sidea. Na parlobei, mangkargahon idop ni uhur ni Naibata. Dong doding rohani mangkatahon, oleh karena kemurahan Tuhan, kuada sampai hari ini. Idop ni uhur ni ai do, bapa inang na maposo ampa sikola minggu, na pagoluhkon hita ronsi nuan, na mampargogoi hita ronsi nuan. Porini pe bagei tantangan, bagei sitaronon na margati soluk idompakkon hita sadokah i dunia on. Tapi ipalumba Paulus halak Korintus age hita, ulang soya panjalo nasiam bani idop ni uhur ni Naibata. Ayat 8 bani ayat 1. Ase ulang soya panjalo nasiam bani idop ni uhur ni Naibata. Supaya kita tidak menyia-nyiakan kasih karunia Allah. Anggo ihatahon ulang soya, ibagas bahasa Gorik ai kenos, artini kosong. Ulang kosong, ulang sia-sia idop ni uhur atap kasih karunia na domma ondos banta. Domma ijalo hita haluahon. Domma gabe anak-anak ni Naibata hita. Maharga ma hita i lobei-lobei ni Naibata, ulang soya panjalonta bani idop ni uhur ni Naibata. Mase ihatahon ulang soya? Halani bani ayat 2 isobut, halani idop ni uhur ai bani panorang idop ni uhur do ho hutangihon. Bani panorang idop ni uhur do ho huurupi. Tonggor ma, sonari ma panorang idop ni uhur, tonggor ma, sonari ma panorang haluahon. Jadi panorang ijon, waktu ijon, ai ma kairos. Kairos ni Naibata, unlimited. Tepat waktu, janah waktu Allah tak bisa dikendalikan manusia. Porini pe, adong do batas waktu ni Naibata manguhumi hita. Halani ai harga ma jolom hita idop ni uhur ni Naibata ai. Harga ma jolom hita waktu ni Naibata ai, na mangurupi anjaha paluahkon hita. Dong sada contoh pasal ai. Dong margoran Tom, sada na maposo yang sering tidur nyenyak di pagi hari. Seng boi ia puho, makana gati terlambat. Halani ai dob salosei pendidikanni, dong ma horjani, ibere orang tuani ma hadiah hubani ai ma jam weker. Ase bani tempat na baru, kos na baru, holi jam weker ai ma mangurupi si Tom on untuk puho bergegas untuk laho horja. Bapa inang hita ganupan, bani borngin ni ari, Tom ini meletakkan jam weker hadiah dari orang tuanya itu di atas meja, tapi sayang dia lupa untuk menyetel jam bangun pagi. Pada hari pertama, tentulah tidak ada bunyi jam weker di kamar kosannya itu. Maka dia telat, hari kedua pun demikian, hari seterusnya demikian. Akhirnya manajer memanggil Tom. Kalau terus-menerus seperti ini, karyawan baru, bagaimana mungkin dia bisa mengerjakan tugas dan tanggung jawabnya dengan baik. Ada banyak waktu yang sudah terbuang, yang sudah terlewati kalau dia telat seperti itu. Oleh karena itu dia diberikan surat peringatan yang pertama. Jika telat lagi, maka manajer itu akan memberitahu orang tuanya untuk mengatakan bahwa Tom sebenarnya tidak sesuai pada pekerjaan yang dia terima itu. Tentu saja mendengar surat peringatan itu, Tom akhirnya berpikir bahwa dia masih menginginkan pekerjaan itu. Karena dia mengingat ada banyak di luar sana yang belum mendapatkan pekerjaan. Oleh karena itu, Tom sadar dan pada malam hari mulailah ia menyetel jam bangun pagi. Tapi ketika itu pertama sekali berbunyi, mata Tom sepertinya masih ingin tidur sesaat. Dia mengikuti hisap-hisap ni dagingni ai, dan dia tertidur, tetapi untung saja dia bangun tepat waktu dan dia segera bergegas kemudian berangkat bekerja. Sampai akhirnya demikianlah akhirnya terbiasa jam weker hadiah orang tuanya membangunkan Tom dan membuat dia berhasil bangun pada waktu yang tepat. Hal itu sangat sederhana. Sonai homa idop ni uhur ni Naibata ai. Maharga do ai ninta. Maharga do ai ninta, bapa inang, idop ni uhur na pamalumkon, paluahkon, mampargogoi hita ganup ari. Tapi kalau tidak kita pakai, idop ni uhur itu akan sia-sia. Tidak berguna, sama seperti jam weker itu. Jadi marhite idop ni uhur ai, ipargogohi do hita mandompakkon realitas hidup tanpa maningon mandolei. Idop ni uhur ai do mampargogoi hita, bapa inang, mandompakkon bagei sitaronon i atas tanoh on tanpa kehilangan pengharapan. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Na paduahon, marhite ambilan on, ihatahon banta, hargahon pandiloon na ondos bamu, marhite bagei profesi, marhite pandiloon pangidangion na ondos bamu, margogo ma hita ibagas Tuhan mangkorjahon ai. Paulus patakaskon ijon sonaha hajongjonganni ampa pargoluhanni sebagai sahalak juak-juak ni Naibata. Jadi hita pe haganupan juak-juak ni Naibata do. Ibagas haganupan wilayah tempat hita marhorja. Tonggor ham ma hajongjonganmu, bapa inang na maposo, bani haganupan profesi ampa pangidangion, lahoan na ondos banta. Atap ija hita hadir marhorja, tidak ada yang kebetulan. Kehadiran kita di sana maningon gabe siusihan, sitiruon sebagai sahalak juak-juak ni Naibata, sebagai niombah ni Naibata. Sonai homa Paulus sihol mangkatahon, patalarhon hajongjonganni tongah-tongah ni kuria Korintus ai. Sebagai sahalak juak-juak diakonos atap pelayan, ia pe buei do mandompakkon tantangan. Age hita on bagei do tantangan idompakkon hita. Sadokah marhorja, ija hita marianan. Sanggah idompakkon Paulus hasabaron banggal, hamarsikon, hasusahan, hasosakan, hona pukul, tartutup das hubani i penjara, mandompakkon hageoron, halojaon, mangkar ni mata, ampa ibagas parpuasaan, bahkan hampir mati. I tongah-tongah pangidangionni mangambilankon pasal hasintongan in, Sonaha do Paulus mandompakkon ai? Apakah dia reaktif untuk mandompakkon, menyikapi, mambalosi haganupan tantangan na roh ai? Tapi idah hita ijon. Marlajar hita humbani Paulus, marhite tantangan na isobutkan nami nongkan ai, na dob idompakkon Paulus, ternyata marhite tantangan ai, tubuh do hasabaron ibagas diri ni Paulus sebagai juak-juak ni Naibata. Seng gabe lambin galek ia. Seng gabe mubah parlahoni, sanggah lambin bagei gilumbang tantangan na idompakkonni sadokah padaskon Ambilan na Madear. Seng gabe mubah Paulus, porini pe ipuji ia halani pangidangionni, halani ambilanni. Seng lupa diri ia ketika ia puji, lang langsung mintor gijang uhurni pakon na legan. Janah seng gabe batu partolsuan ia, seng gabe batu sandungan koma ia, sadokah mandompakkon ai haganupan. Tapi apakah Paulus memiliki kekuatan khusus? Mase boi ia sabar, Bapa Inang? Apakah dia adalah seorang yang punya kekuatan istimewa? Halani bagei do na idompakkon hita, janah bagei do homa hagalekonta mandompakkon aha na masa. Terkadang kesabaran kita juga teruji dan diuji. Terkadang juga hajongjonganta diuji dan teruji. Tapi ulang mubah. Atap ija hita jongjong, sonaha pe borat borit borot ni sitaronon tantangan na idompakkon hita. Apalagi mangkatahon na sintong, tetap jolom hita ma gogo na humbani Naibata ai ma. Kuasa pakon idop ni uhurni ai ma ipangajamkon hita untuk mardalan mandompakkon ai haganupan. Tapi selain sabar, ternyata hita marlajar ijon, sinjata pakon gantar partonduyon na ipake Paulus mandompakkon ai haganupan tantangan ai, ai ma hasusion, habotohon, lumbang ni uhur, habasaron, Tonduy Napansing, holong ni uhur na so marsipakula-kula. Apa adanya. Halani anggo marsipakula-kula do hita, ketika berhadapan dengan sebuah persoalan atau apapun itu, maka orang tersebut akan berat karena dia tidak menjadi dirinya. Biarlah kita hadir apa adanya. Dengan keterbatasan yang ada pada kita, maka Tuhan akan mampukan kita untuk hadir gabe sitiruon i tonga-tonga ni dunia on. Jadi i luar ai haganupan, i luar sinjata pakon gantar partonduyon na ipake Paulus ai, anggo ipake hita i luar ai, talu nari do hita, Bapa Inang. Tompas nari do hita, Bapa Inang. Halani ai marlajar hita use, on do hape. Boi do hita torus marlajar, sehingga menjadi sebuah kebiasaan dan melekat ibagas hadirionta. Na patoluhon marhite teks ambilan on, ada evaluasi. Setelah sekian lama Paulus mangidangi tonga-tonga ni kuria, anjaha gati manadingkon kuria na sada untuk manjumpahkon kuria na legan, ternyata ada evaluasi. On ma homa gabe evaluasi banta. Adong do ruji-ruji banta i tonga-tonga ni haganupan lahoan, pangidangion, pakon tugas ampa tanggung jawabta i tonga-tonga ni dunia on. Paulus mengevaluasi dirini. Bahasa ia juga menyadari bahwa hubunganni hurang harmonis do pakon kuria Korin. Mungkin kita juga pernah mengalami hubungan yang tidak harmonis dengan sesama pelayan, dengan sesama kolegata, dengan saninata, pakon keluargata na legan. Tapi tarida do ai, talar do ai ipatugah Paulus marhiteihon ni pernyataanni. Dia tidak menyembunyikan ada hubungan yang tidak harmonis pakon kuria Korintus. Ihatahon bani ayat 12. Seng sompit uhur nami mangidah nasiam, tapi uhur nasiam do na sompit. Bani ayat 13 ihatahon, palumbang nasiam ma uhur nasiam. Jadi ijon porini pe borit manangar on. Manangar hata atap pernyataan ni Paulus on. Tapi palumbang nasiam ma uhur nasiam. Totap do Paulus pataridahkon atap sonaha pe tantangan na idompakkonni, bahkan ada hubungan yang tidak harmonis i tongah-tongah kuria Korintus. Tapi totap do Paulus pataridahkon pangidangion na terbaik ibagas haganupan situasi pakon hamaholon. Sonai ma bage hita. Pori buei tantangan na gati menghantam kita, tapi ulang das moru semangatta, tapi mari berikan yang terbaik i tongah-tongah ni horja atap i tongah-tongah ni pangidangionta. Ai ma sanggah na tarpuji atap sanggah na itolak hita, sanggah na ihianati hita, atap itangar hita hata-hata na masambor songon na ialami Paulus, atap hata na madear na membangun hubunganta pakon pelayan na legan, hubunganta pakon kuria in, hubunganta pakon keluargata, seng anjai mubah hajongjonganta, seng anjai mubah hajongjongan ni Paulus. Hape parsintong do ia. Sonaha pe dunia on sihol melenyapkan Paulus marhiteihon ni lawan-lawanni, totap do Paulus hot ibagas kuasa ni Tuhan in. Hape parsintong do ia. Songon na so tinanda hape tinanda do. Songon na laho mate hape manggoluh ope. Luar biasa idop ni uhur ni Naibata. Terkadang hita galek, narus-narus mate. Terkadang halani mandompakkon penyakit COVID-19 yang membuat kita sedih, bahkan terus berjuang untuk menjaga banyak hal. Tapi idop ni uhur ni Naibata masih manggoki pargoluhonta. Age bani ianan na legan, dong na tariluh maningon marsirang pakon hinolongan ni uhurni, tapi ijon totap ma hita lang anjai manadingkon Naibata halani buei ni tantangan na idompakkon hita. Jadi haganupan on domma ipajojor Paulus dengan maksud ase halak Korintus ampa hita ibagas sondahan on mandaihon hinamantin ni na manggoluh ibagas idop ni uhur ni Tuhan in. Domma idaihon hita idop ni uhur ni Tuhan in. Halani ai ulang sompat halak martinggili ampa pasedahon hubunganni pakon na legan, anggo ihargahon do idop ni uhur ai. Seng dong be panorangta panorang ni Paulus menganggap dirini jagonan marimbang halak na legan. Halani ianggapni jabatan na dong bani pe, gabe apostel ai pe halani idop ni uhur ni Naibata do. Seng sibuk hita mamikirhon siapa yang dipuji ibagas pangidangion ampa horjanta siganup ari. Pori dong perkembangan, dong hamajuon, gabe sitiruon hita, tarbarita hita. Ulang sompat hita marpikir sipujion ma hita. Tapi Naibata ma na gabe sipujion ibagas hadirionta, na mamake hita, mamparnalum hita gabe juak-juakni. Halani tak seorang pun bisa menjalankan pelayanan sendirian. Tak bisa seorang pun menjalankan tugas-tugas baik i kantor atap ija pe, i juma, menjalankan itu sendirian tanpa kerjasama pakon koordinasi na dear pakon hasomanni. Na ulang homa ianggap hita hasomanta na legan na dong i sekitarta, na gati mangurupi hita untuk bisa hadir hingga hari ini, menganggap mereka sebagai pesaing. Tapi mari bersinergi, marhasoman ibagas na dear, berkoordinasi ibagas na dear, ibagas idop ni uhur ni Naibata. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Hubani nasiam na dob padidihon niombah. Domma ondos niombah ai hubani Naibata marhitei pandidion na mapansing. Mamuka sadari on, gabe anak-anak ni Naibata ma sidea, marga ni Naibata, marhiteihon ni bimbingan, pamodaion na madear humbani nasiam. Anak-anak, niombah ai ma idop ni uhur ni Naibata, pemberian Allah na maharga. Iondoskon ai hubani nasiam bukan sebagai titipan, tapi ai ma sebuah tanggung jawab besar. Marhiteihon ni padan na domma iakuhon nasiam nongkan. Hagoluhkon nasiam ma padan ai untuk manuankon podah na madear, mangajarhon pasal Naibata, mengenalkan tentang iman yang semakin bertumbuh nanti ibagas pertumbuhan ni niombah in. Karena anak-anak akan merekam, menghayati apa yang diajarkan oleh orang tuanya. Marbanggal ma sidea, ongkut ma homa nasiam mampardiatei perkembangan dan pertumbuhan ni sidea, ase totap gabe anak-anak ni Naibata. Ramotkon nasiam ma niombah in, seng pitah mambere sitiruon, seng pitah mambere vitamin, tapi aha na maharga, haganupan ai do gabe cita-cita bersama orang tua, memberikan yang terbaik kepada anak-anaknya, menjadi generasi emas, generasi anak-anak ni Naibata. Jadi anggo lupa nasiam bani padan ai, sarupa do ai menyia-nyiakan, sarupa do ai mamparsoya-soyahon idop ni uhur ni Naibata. Naibata mampargogohi nasiam haganupan na matoras, bapa pakon inang, riap bergandengan tangan sampai pada akhirnya pabanggalhon niombah in romban hubani harosuhni. Sonai homa iodongkon GKPS sadari on Minggu Pelajar. Selamat ma hubani niombah ni kuria on na berprestasi. Bani haganupan na lape berprestasi bani tahun ajaran tahun on. Tetap semangat marlajar sampai pada akhirnya. Ambilanta on pasingatkon nasiam niombah ni kuria on, ampa niombah ni haganupan kuria na mandihuti ibadah live streaming on, na sedang marsikolah bani panorang on. Bahasa domma ibere Naibata hubanta haganupan pikiran, panorang laho marlajar, tontu haganupan do hita maningon ihargahon hita panorang marhitei na sirsir marlajar. Niombah marlajar, orang tua pe marlajar. Age masa pandemi, ibotoh hanami do, sonaha niombah sudah semakin bosan. Mereka tidak puas menjalani proses masa daring ini. Tapi diatei tupa, hubani sipangajari, age orang tua bani sab dunia on, na masih mendampingi niombahni mandalani masa daring on dan sudah menerima hasil raport penaikan kelas. Totap ma marlajar, atap holi adong tatap muka, totap setia dalam protokol kesehatan yang sehat, sehingga anak-anak semakin bertumbuh dalam pelajaran na maharga, na holi mambaen sidea gabe niombah na maharga dan berdampak bagi keluarga, bagi Tuhan, bagi gereja, bagi nusa dan bangsa ini. Ase totap ma hita mangkargahon panorang na binere ni Tuhan banta. Amen. Martonggo ma hita. Ham Naibata Sitolu Sada, diatei tupa, ibere Ham hubannami idop ni uhur, na mampargogohi hanami Bapa mandaihon hinamantin ni na manggoluh riap pakon Ham. Margogoh hanami Tuhan porini pe bagei tantangan, sitaronon parnaboritan sidompakkononnami sadokah berdomisili i dunia on. Tapi paingat Ham hanami marhitei ni ambilan sadari on, songon pengalaman ni Paulus ijia, ase totap hanami Tuhan mangkargahon manramotkon idop ni uhurMu in, na laho mandompakkon haganupan na masa. Seng mubah hajongjongannami sebagai juak-juakMu, sebagai niombahMu, untuk pataridahkon hasabaron, pataridahkon lumbang ni uhur, pataridahkon Ham na manggoki goluhnami. Bere Ham hubannami Tuhan hajorgiton ni Akula, ampa haporsayaon na lambin toguhni, ase boi hanami Tuhan gabe siusihan na totap marlajar riap pakon niombahMu, marlajar pasal Ham, marlajar pasal hasintongan in, marhitei ni materi parlajaran na binere ni sipangajari, baik i sikolah, baik i sikolah minggu, baik i kuria, sonai homa i tonga-tonga ni keluarga. Riap ma hanami Tuhan bersinergi, berkoordinasi, bekerja sama untuk mandalankon horja na madear romban hubani parentahMu. Pasu-pasu Ham na matoras, na domma mamboban niombah ni sidea marhitei ni pandidion na mapansing in. Togu-togu Ham ma sidea Bapa, pasada Ham ma uhur ampa pingkiran ni sidea, untuk mambobahon pauli-ulihon haporsayaon ni niombah in, songon padan na domma iakun sidea nongkan. Ase marbanggal ma niombah in, gabe niombah harosuhMu, harosuh ni keluarga, sonai homa boi gabe niombah na maharga i tonga-tonga ni dunia on. Tarima kasih Bapa, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martonggo hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Diatei tupa ma Bamu Tuhan Naibata, bani pasu-pasuMu na sai tong ijalo hanami kuriaMu. Pasu-pasu Ham ma ganup sura-sura ronsi horjanami, marhitei hapentaran na ondos ibere Ham. Pasu-pasu Ham ma ganup niombah ni kuriaMu. Tarlobih ma ai na marsikolah nuan, marayak sura-sura ni sidea. Lambin marbanggal, janah magodang ma sidea pitah ibagas holongMu. Nuan, igalangkon hanami do dirinami, pakon hinadongannami hu Bamu, na gabe limbuah ni horjanami. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, romban hubani harosuh ni uhurMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus sihongkop hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoni, ulang bai na sambor, sai Bamu ma i. Ningon gok Bamu ma au hinongkophu, ase saut martuah au jagolonMu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma ham, anjaha gabe saksi ni Kristus ma hita haganup. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Diatei tupa bani Tuhan na mangondoskon idop ni uhur ni banta. Pajumpah use hita bani partonggoan ampa ibadah minggu depan. Shalom.